Żali nie chodź. Elo, Udaj mi chcesz? sobie dom. Chcesz? Jak pójdę pija to, będziesz miał kilometrima za darmo. Ostań sobie dom. No? A pija to są drugie pieniądze zarobić. No i tak zarobić, tak jak i teraz dzisiaj zarobiłem. Tam jest za pół. Tak i zarobić i teraz. No. Ale skapowi Ty się- i noca do rok. Ja znasz co, aż tam mi minęło widzisz. Nic co, Janku. nie, to nic nie wiem. Janczku, No i Bożyczko mój twój. akurat co Janczku na dachu. A to ty się składa. Nie. Jak mi trimesz? Bo ale pójdziesz miał, weźmy mnie preganiać, bo i wtedy przyjdziesz na statku nie. Ta nie przyjdę, do soboty znaj, że nie chcę z tobą być. To ja ci powiem. Mnie nie budzę ze pić bawić. To już do toho. No nie, helo, to pójdę No do to domu. ty do soboty nie przyjdę, nie pić czy nie baw, ostań sobie i tam. Bo Tam się nie rozidaj. Nie rozidaj się, utor słusznie, a nie rozidaj się. No. To już się powie, tam nie rozejdę się. A nie mam od czego, to ty dobry. Ale helo, Ale musi ja nas kurwa powinno mam? Ale słuchaj, Dobre, Musi tam ma- utorek władaj pieniędzy, a ci daj domu. No. A kiedy nie ostań tam. jak ja tu nie zostałam, helo, ale ja muszę pójść na Bytomiu, helo. Daj się na pytaniu Słoweńcy. Znaczy ja... Oj, się tam pomóż, aladar. Bo Dawid się nie O. rozpuknął. I się tam pomóż. Zaschodzimy 3 miesiące, 4, żeby się miał pokój. No, słuchaj, ja to budę nazwał jej płata, jak to wracam babę na którą, taką którą. O 3 miesiące, 4, tam masz kiedy przyjść. Ale helo, a masz sowary doma, to jest pójdę do domu. No a skąd ich? Ja i ty No, prywarynie no. chcę coś tam ostać, bo nic co No wali. widzę, a wolasz mnie domu na piatu. Ja i ty prywarynie coś ostać tam molotę. To ostań tam. Ale tak słuchaj. Nie Ale użali. nie masz co... Ale nie masz sowary, nic tam drzewa, preboha se pytam, A co woła, mam to ma i... być. I ja ci pójść ta na drzewo, a i nakup, hej. Bez starosti, ty wszystko to mówię. Ale ty... Ja i tak Słuchaj. nie zostań tam, nie ma dal. Ostań. Żali nie chodź. No, daj mi z nim pokój znać to. Na hału mi jak nie bije już. Ale co się rozjeżdżasz, bo to jest taka muderkina, pijatą sinam domu, wieczór, dla Boże. A sobotę mi doma. O, Od durku, od wszystko przeskakuje mi. Mam dość. Wczoraj na całą noc mi nie spała. A prechlapca bo chory, kaszli. A to my za pół i nam już dość. Jak łapać tu, to ja nie masz tu twary zmienione. To tobie dobre, to tobie co? I się nie starasz, to jak tu. I się ci idę do soboty, a lata. no I ja nie Ja to- przyjdę, a potem co z tym, i znasz kim. I znasz kim, ja ci to, mi ci funkcją to. O, takim strasznym mostem na Z Kakurinu, mówicie, że nie sprawię z tobą to. A ja ci nie będę te funkcjekać jak to kraju. A ty u chuju to ty masz. I się poczekam do soboty, nie, a ja ostań sobie tam. Mnie nie zajmę. No ja zwiadam ci, ty mnie będę trzymał bez pieniędzy. No, ja zwiadam, jak ja tam domu w sobotu. To
tam jeszcze tam Apollo, no Zabocki. Na bez pieniędzy obóz. No, pijato przydam, bo pijato Mareczko mi, żeby mi kupował. U Bratysławy! Te miesiąci! U Bratysławy! A z pieniędzmi mi przyjdziesz. A nie to ty... Tam miesiąc a bez pieniędzy. Ty tylko byłeś izolator. Tam nie byłeś, bo ja ci nie piszę. To nieprawda! Tam miesiąc si tam. 2 miesiące budzę. 2 miesiące ta budzę, jakie tam. 2 miesiące budzę już. Bo miesiąc a 2 miesiące budzę. Ta na podporu, 2 miesiące budzę. A za 2 miesiące ta do od Bratysławy. Ta miesiąc, a będzie zima. A nie to 2 miesiące. Pomagaj ci tata. Pójdę do domu, a pójdę nazad do Bratysławy sobie. Idź! Tam wolisz iść tam, o Bratysławi, ale znaczy, że przyniesiesz. Nie przyniosę, bo ja w domu nie pójdę, jak pójdę do Bratysławy. Nie. To tam sobie i tam w Bratysławie, no mnie chyba sprawi, woziczko mi. No. Toż pójdziemy, jak w sobotę budesz trymas. Teraz. No. No, ty się wyjebany, się możemy ci powiedzieć. Dasz prowokować. Jak ty znasz prowokować? Jak ty znasz śleweta prowokować? Tam się ci wczoraj kazał, bo nie będę ci wołać. Bo na jutro ci nie zawołał, a wołasz, panie. No kto woła ci? Ja albo ty mnie, nie ty mnie wołasz. Nie? Słuchaj. To wczoraj się pyski mało na mnie, to ja nie chcę z tobą dzieciom nie kończyli. No, a kończyli my nie kończyli my. Babałaś, chód. Ja my kończyli. Ci wczoraj mam Sobotu budesz do trymas. Ja pójdę do domu. Co w domu to? Ale kim hałą? Budesz do trymas. No, ja zwiedzały. Bez drzewa, a bez nic kochał. Pójdziesz ty na drzewo. Ty pójdziesz na drzewo, ja nie. Nie, ja mam dość. Ja przyniosę drzewo, a ty się postarał o jedzenie. O wszystko. A ty pieniędzy, ty dała dać. A ja się mam postarać. O jedzenie, ty Boha. A Dobre ty ci się postaraj o to ten od zasy. Do szkoły. Dobre? Że na zimę trwasz ciźmi a inwesty. Dobre? Kiedy im ty nakupisz? Ale pójdź mi skąd ty nakupisz, ale... Ja pójdę w sobotę do domu. Ja pójdę. O, To nic. najbalaści. Ja zimno mam, kawitor duje. Zimno. W Litwie w sobotę miał w Litwie, bo se pytam żyło, że teraz nie pójdę do domu. Najsi, na tym motorkowi. To na bicyklu, to tam ma bicykl. Tam przyjdzie bicykl, a predam ci bicykl, żeby się nie mógł. Ty coś tam nerwozna, to się, nie chyba się ktoś, to się stonował, Bicykl, a predam ci go. No, widzicie, nie predam. Co? Bicykl. Ta bicykl nie. Ta co mnie? Nie. Bo ja tak komu słybował. Bo to ty do soboty, ty nie przyjdziesz. A to znaje, a rada sobie skończyli już na wieki obydwoją. Już jest. O tym wielkim Boha, co pytam, teraz ja będę wspominać, a już porę. Kiedy ja przyjdę, tam Kakorin czeka. Będę z Kakoriną, ja ci dam. Mam dość, ja nie jebę mi. A masz soku ryzero. Hej, tebe!
Mówię, czy długo ładnie, nie. Co nie? To nieprawda, Adam. To ja znam wszystkim, co ty masz. Nie, nie, Marek, nie. Nie, tebe uberim, no nie? Tebe uberim, to co? To ja cię nie będę już nic mówić. Nie, Marek, nie. Nie, tebe uberim, co powiesz ty? Ej, no nie? Teraz się jak kryjcie, a rozmetował się wczoraj. Nie, posibula od rana, że he. No a ty gdzie? Tam jest co za pol. A? I to dopadnie ty. Słuchaj, Elo, ty mnie nie positaj, bo ja do roboty Nie chodzę. poczytaj. I ja chodzę. Ta do roboty. Dobra, ty słabiasz. No, ta posti tu do roboty, a skąd do roboty, co my robimy? Dobra, a ja pójdę w domu, a ty postu. Ja, tam pijatyka, dobra. Ta robota cyjcy. A ja wszystkim tam nie piję. Ty chodź, more. A ja wczoraj się mam wypić to. Aby się tak nie utoro, wczoraj się mam wypić to. A to, Elo, jak pójdę do domu w sobotę, to tak się bude ze mną wazyć. Elo, Hej. hej, a ja się zabiorę, a powiem do Bracisławy, dobra? Na co? A na czym? To na bicyklu, co na motorku i ten co przyniesiesz. No. A na motorku i to tu dziecku. O, jak Izia? A to jak ty? Ta zimno, to jak? A szeryf leżała, wszystko popaliła, teraz tryska, teraz do mnie pójdę. To najci kupi tam ta Japonka. Japonka. To najci kupi ona. Marek ze strony się śmieje, ale jak się śmieje, a ty ładnie sobie bierzesz. To najci kupi ona, Ancu, gdy to by się mał. Taka się woła, Linda się woła. Nie. Linda, słuchaj. Kurde. Už się boisz. A i domu w sobotę nie pójdę. Pójdę do Joszka. No a co odpadniem teraz? A za chranku zawolam sobie teraz. Ja nie znam. Co to ja mam robić? Ta chuj do piska masz robić. No, znasz? O? Troszkę się nerwozna czaje. Ty nie masz, rozumiesz słowo utorec, ale furt, ja wystasz, krzyczysz, to się nie, elo. Ty mala by szumnie wychadzać, utorec. Ale co ja winowaty, elo? Ja winowata, prawda masz. To i co? Ci na autobusie, na czerwono, na kół. Da pieniędzy ci mam, da nie posłał się, ojebujesz jak chcesz. A ja tu nie wiem, nie działa dar, chodzi się ci mam co robić. Modlisz się, oczynać, a i tak ci nie wierzę. Nie wierzę nic. Pod Pesio! To? Pesio pod! Pesio, ty Ulap kurwa. się motorki, tam masz motorku, ulap się pod. No. A ty nie, kup sobie ta kocik taki, żeby ci był kocitku, a na gąbyczku kupuję sobie druga z kocik. No, nie? No, ej, poczytaj tu raz. Sobotę szabelenia powiem do obedu. A co, ci 3 dni spać tym budujesz? Jeżeli jeden spać budujesz. Jak ja będę wytrapany, że ja przyjdę z roboty, tak To będę... wytrapieni ci, to prawdę masz. Ale to na mnie się nie wytrapieni i to pić ci.
A potem posiedział w autobusie, teraz z roboty. A co A mam to- panu? W sobotu my czekaj. O, A na mnie się wytrapili. Derisła,